Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maus Fatihah dimin iki sampai ada ente lestarina mercon nih geng. Kencerna kere makin ka Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ben kere maki ke sahabat ben keluargana, kere maki karu-guru kaula ben panjenengan, langkong-langkong isena congkop Sidogiri, congkop Lirboyo, congkop Penyuanyar, Tapeta, Pakis, Beringin, Penyuancuh, isena congkop Penyepen, congkop Bedet, Kebun Baru, ben kere maki keseteje bengatu wagula ben panjenengan, langkong-langkong seiko puraki penguburan eka iya. Allah manteran kasokananya porade seteje tu satu sana. Amal bagus manteran eka terima. Iparingna teti orang ahli swarga. Kaula ben panjenengan nak botonna menikah. Manteran bi Allah iparingna lanjeng umur, sekelara lakoi bete, umur si barokah, umur si manfaat. Abe muntak tele andi bagian mate nyango Islam beriman bi Allah manteran tek pamati ya. Nak botoh sila bede ben sikit bekal bede ibaring na teti orang sesai, silake teti orang soleh, sibini teti orang solihah, sebedai pondok pendidikan manteran tabuka aten ngaulia ilmu manfaat ben barokah, ulia barokah na guruna, barokah na kiyaina, barokah na pesantren, tak jangkolang ke guruna, ke kiyaina, ke pesantren, teti orang saguna, kana kere ke bangsa, langkong-langkong ke agama. Torinyoon boleh ke Allah angkat tangan. Gula ben sampean manteran tek pamati ya bi Allah montak tele mangki kesampurnaan anak poto ya alam dunia. Beli boleh gula ben sampean manteran tek pamati ya kelu bi Allah montak tele mangki kesampurnaan anak poto ya alam dunia. Telau kali aki gula ben sampean manteran tek pamati ya bi Allah montak tele mangki kesampurnaan anak poto ya alam dunia. Kalaben barokana al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, para ulama, para kiai, langkong-langkong simulja Kiai Haji Abdul Basit Ahmad Faqih, pengasuh pondok pesantren Sumber Nyamplong, sareng simulja Kiai Haji Muhammad Samsul Arifin, juga Kiai Sa'roni, tersedeja para kiai sehadir aremangken, sedeja kaula muljaki, ben bi Allah manteran ki paringna kesehatan. Iparingna lanjang umur ki bisa
mimpin ka kaula ben panjenengan. Aparat pemerintah, langkong-langkong Bapak Lurah, Bapak RT, RW, Eka Dintos sedaya para sepo ben tokoh masyarakat, seluruh jajaran panitia, langkong-langkong cakancah kompak kainto cepon ke besit koloman pemuda koel singkat detikom bagus nyaman nikah mula kompak mangke bereng bere demang amin ku bu mula kompak panapa boleh nyaman mangke tak nyaman bagus amin ya robbal. Sedaya para hadirin kaum muslimin, para bapak, para ibu kaum muslimat sehadir, sedayana kaulah amul jaki. Areng bareng matur ka Allah, muji ban asyukur. Ngatoren kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Tori bareng. Alhamdulillahi rabbil alamin. Boleh? Sekalian lagi gula ben sampeyan mangken bi Allah epa pangki iko buren ka iya. Thank you Bu. Dukeng manteren tak nginep pa. Kanengki. Manteren karo gune aki pangki ika iya melolo. Thank you Bu. Manteren tak nginep pa. Ya mun soal tempat sambil nyari tibi. Punten lakor ngokor neng itu patu murdeje napai patu berlau lah nyari kenengan tibin hinggi cuma para rabu sepada mulja papangkian panika manteren banyak abarokana manteren banyak manfaatah tetiari dona Allah subhanahu wa ta'ala amin ya robbal. Gula kapangajian are mangken panikah si pertama bunga caipon pengajian panika de adeen. Thank you Bu. Pengajian saya sebab kuburan panika caipon lukelunah le mangkin panika gula abenta masalah kuburan abenta masalah kubu gula mun konjengan mantan ya caca mantan mun konjengan pelet kandung ya konjengan acaca pelet kandung ya konjengan ke makam ya bentak makam kan cocok lebah benjudul ingki tanteretan sepenikah bengatua gula ben sampian kuburna sesabe rok kirpeng kira tabing penikah ini ngaki cek sakasa bengatua gula ben sampian kubur sesabe ikir pengkira tabing penikah cek pada aki ben kuburna pujuk tuampar paham tak pada ben kubur pujuk tuampar mon kubur pujuk tuampar ben Raden Rahmat Sunan Ampel mangkete ngaji aki ya bi nak poton eka isareng ngatamakin tele sak bener datang telobis rombongan di Malang datang dubis rombongan di Jember datang Pak Abis rombongan di Jogja de emak katuampar ben ka Ampel selak ben reng ngaji ka isah keng mun kuburna bengatua gula ben samtian seteja selet-celet takire dubedin kandeng roh ce aden te rombongan di Malang bener bu mon aden te rombongan di Malang tak kira bedereng nyalase ingki de remacaran mun kuburna bengatua gula ben samtian tero pada bedereng nyalase nak poton nak rombongan teka setahun sekalian mebede rombo ya mangken panika kan termasuk rombongan Arya dukaro duki bede nebis deh cek lah karo di murdeja na ya
beda di beda lawan na lamangkat mayu keng muni beda ipis are pada banyak ki engki na bangki gula tak parocak bentak nyale teretan beni keng tak ngoleaki punten ngoleaki terus aki ya terus ini ngaki bi samtian intar ka ampel bagus mak pola oleh barokana amin rombongan kawali songo sae mak pola oleh baro intar ke Sayyid Yusuf karwa bedeneng talangu sumenep bagus mak pola oleh barokah depak ke Sunan Giri depak ke Sunan Bonang depak dan kadang ke Sunan Muria perjalanan telo hari telo malam rombongan sakancaan sangun adeng kadang ongkos segen 300.000 bener bu ben sangun ngabi 5 juta make banyakan make ya jareng sing ngaji dan kadang makam ning 10 menit si ke pasar 2 jam badat ada du jareng kentong benyai kol pajung roi ta berdosa engki na bangki bagus tarap pajek bagus alhamdulillah pola oleh baro pak kompak pola oleh baro mak gelem oleh baro kan nah saya cuma sayang 1000 sayang teretan deng-kadeng ampel saya ngaji yakin tuampar sentar eselai aduh nginem intar ngatamaki tengko purnem bantibi ibu dilang gerete kosar badat ada badat ada abu rumah ampel yo seyentare jareng ampel sek benreng ngaji engki na mengki rumah tuampar mak seyentaren ja tuampar banyak benreng ngatamakin banyak reng atahlil tingko purna banget wan tibi pakuni kebai penguana sape ngarte yang dia mon korang Madura ngonceng mak kai lain bayar paham samtian lama ladang kadang benih kebai penguana sape kebai pengandok natara lu bedai dinai kuburan si kebai pengandok natara bed oh ada mun setia engki dah bangki mangkana mangken cakan-cak kompak ni ke mencoba kuburan si beda kaya beda akin pengajian alhamdulillah bi Allah manteran pakku ni terus sajan kompak mangken gula tanya gelu kebinian Arya jawab cur baik setuju jawab tak setuju setuju jawab setuju tak setuju jawab tak setuju Arya tak ada tekanan tak ada apa-apa tak ada kerenaan Arya tak ada rekayasa jawab apa bener gelu pertanyaan itu terus lagi ya lo arikan pada perembakan Arya ini bu gula arembek ke samtian mun pengajian peniki pabeda tahun samtian setuju napa punten anja raja bahring cerengan karo setuju dek remen ya mun pengajian penika pak mun pengajian peniki pabeda tahun samtian setuju napa punten pak bini anja jawab engko tanya ke laki mun pengajian peniki pabeda tahun samtian setuju napa punten pak oh setuju binian setuju malah pada setuju rek gampang pak apa bereng-bereng nih kemun ipekol kampuli demang bener bu setengah beda sing ngokap gedeng agak tak masak acara tambahi karbeda beda bu beda senyumbang aing beda senyumbang beras beda senyumbang cuko beda kia keng mungkok sampai setitik kakan bi orang kon ongku banyak sampai mati kan engki abu mungka
kabara sikat cukup tak ada ring meleh ada ring meleh 2 malam menara beda orang napa beda orang nyampeli sapen kering terakhir kono orang tak langkong bendem tibi kok tak ada orang ngenda tak langkong bendem tibi ni kapan apa para Rabu pada mulja mun lakapi kompak agak penikah insyaallah kebedaan penikah nyaman ben kelakuan penikah dem ya kayak lagen jadi beda senyek nganangkung terop beda encan situnga salona tangkung kok beda encan situnga dinengkok senyari lamaan beda hinggi encan situnga engkok tangkung makaina beda ya beda sih tak nemu kenengan pak usul kia dinengkok tangkung deer nih tangkung deer nih benih nyombengan ase sih ngakan nah Allahumma sholli ala Muhammad lah dari panika para Rabu pada mulja mun kabadaan panika terus cakanca kompak panika terus agak panika insyaallah pengajian panika bakun aja amin ya rabbal alamin lu ibeli na boleh mak le tambah kuat mun ibeli ben tahun panika de remes setuju sampean punten jangan gula takut keng kate metroyon jangan kok jangan gula punten haram jangan kok iki ongko gula ki urus emang kada kira pikiran tereta coba jan makin panika pengajian gula jompo bajan semakin panik pengajian semakin jompo bajan pengajian rutin muslimatan keng karogun bulan sejumat cuadaan karo ocan gula ya le Jumat diberiin penikah semakin penikah sobungakin polan bulan di pengajian ikuwel penikah mangkada di jompo ocan kia terus nikah ina jeleng pani ocan ina jeleng pan ya alhamdulillah senyarang mantir dari bon kebasir kain torang sarang keko ya iki ya bertu-batu bola mun ribarin gula koncengan karwa ka daerah gendi ka daerah lenteng karo nang daerah cangkreng begentet lenteng karo para Rabu ojan terus bi gula kuah mun tro tau jena pendem gilis makle pada tak lempuk je aku ngasaken pendem gilis aku ting pada pengajian pole aku tak pendem makin gilis ongko tau janung Allahumma sholli ala Muhammad mantiran bi Allah ipa manfaat amin mantiran bi Allah ipa barokah amin amin ya rabbal alamin tantaritan sebeda mulja sebelumnya nerosaki pengajian gula le ngabala ke samtian iki Bu gula bakta infak ni kan ni kalau jauh cengeng kana majik takok on iki Bu nika infak nika argen 2.000 rupiah sing ngubengi gula sing ngubengi 2.000 rupiah bagia kesamtian nika untuk pembangunan musola putri compok gula paringagia kesamtian marena berempas ya beri kan nyaman dia ya kening bitong tibi lepas mun majar 5.000 nyompang 3.000 mun majar 10 nyompang belung ibu mun Pak Lurah beni 10 ngarana kelenon Pak Lurah tak kira 10 aja ilatina le temu tibi reken nare Allahumma sholli ala Muhammad ya mun majar 2.000 papo kainto ka panitia paringakin ke jemaah singi bobeng jotang yang kibu punten sintar neraki kecompo rat malarat kento Allahumma sholli ala Muhammad tore terus sakia maren nyona tolong ke panitia lastaring ki ke panitia nyon tolong tore paringi infak nikah
Mohon bismillahirrahmanirrahim. Tore sami maca sholawat. Salatullah salamullah ala tahara binian pabedes dijaga alat ini. Salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa min hummah bi ahlil badri ya Allah salatullah mullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi najjina waqshib jami'a adiyatin wasrib makaidal ida wal tub bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi nafisil kuraba minal asina wal atba wa kulli baliyatin wa waba bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi ufir wa akrimna binaili mata libim minna wa daf'i masaatin anna bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Pon sitak lastari sambil berjalan iki Bu. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Tantaretan sebada mulja parlona gula ban panjenengan ngahole bangatua panika bun baba dua iki Bu. Bun baba Pak Idana gula ban sampian ngahole orang semate kuburan nika bun baba dua iki panapaan situng tafsiratan lil ambat keng mabunga kasemate mabunga kasema
ring mate ni kamun ikirimin Fatihah bunga, ring mate mun itahlilakin bunga, iki bu bangatua gulaban samtian mun ikirimin Yasin bunga tak bunga, bangatua gulaban samtian mun irbai bunga tak bunga, keng ma bunga kasih mate, bangatua gulaban panjenengan inalai kana badai dalam kubur bi kanjeng Nabi ikabala kalgarikil mutaghawisi pada ban orang iya nyoba taselem idalem tase ring cerengan malolo minta pertolongan kaseo mon bi seode etah lile bengatua pokok alhamdulillah agak mangken pani bangatua idalem kapur saya rebain neng pujuk kaya nih aduh tangteng dari bunga teretan alhamdulillah alhamdulillah encan bangatua manteran pen ariyah engki bu encan bangatua manteran pen bulana arapa para rabu si pada mulja terus ya terus seerab Arab bi bangatua sepaleman ka dalam kubur karo kundu anak foto siki odi beda ialam tun gula malolo bangabalai pengajian tayat ini bu mun selake mate bu sampian mate iki bu si bini mate sampian bu mate duaan selake karo cek te dente bi sampian ya nabak lebeda ketulat tada keng labi ni boleh yang jadu jaki sare manjir ya pengabora ke besit ki buru ada bu nyai lalas tari sete jepon putan mun banten kule ki besit mulai dimin beliau ki cek sehat tah dan kule keng la sering abangki Allahumma sholli ala Muhammad mantiran ki paring kesehatan amin ya robbal alamin lebih ini namate duan silake jarab Arab ingki bu nabak lebeda ketulat tada ya keng labi ni pole polan bedai roma bu si bini kering jak sarah kapan lanyang sarah si bini ngocak ke silake ka apale sengak kake mun mengkok mun mate kake sengak jabi ni pole mun tak tele tang kuburan ni tombui reba ya ngocak selake iya le semate masuk ni mor teretan taklilan la ianam oleh to peton para rabu selake ker pikiran Arya mun aden tek nambere bila se tombu reba Dumak ngabit para rabu ben lemah lemben ki aku lemah lem ngibe ceret kuburne seram seram ibu kopo ben hari ben ki aku ben lemah lem ngocak tatanggen keng ceston kaki ya kabinin nai kok mak kuburna si bini maloloi seram ki aku lemah lem aja wabi selake ku gengku beni keng istoria kok keng beda perembekan mon tak tele kubur nai tombuin rebeng kok seroja abin nih mon ada ente nampere bila se tombuai sampai bentoy seram Allahumma sholli ala Muhammad ya bada taretan si beda mulja terus ya mon selake umpaman mate mak samtian mate ka ada duaan si bini nih ke Arab ya nabak lebeda ketulat tada ya cek sak kasak keng mari alake pole bi lebih si bini seman setia banyak glowing bener bu ya jareng bini setia lecek lakon lecek demang alhamdulillah apa kalau kau nereng bini cek setia tak bere pada ben lambe ingki mau lambe rembi kan ngangkui beding bener bu setia beka popo mau lamba saya sah beding tele kol sanga bener bu
setia kapan anak-anak tamanco yele beri popo anak-anak kemi beri popo itompo bedain karancang ibuang warok selokan ro ada nyaman lah kapi engki napa engki lamba ring kuel rumun atana kan ngangkui sobluk tanah bener ngangkui sobluk tanah ibaban beri ceteh beri aing tomang atau mangkajuh mula nere nambere agak mangken kajun tak pati kering senyarepot le nyonglat coloknya repo kenton ngopus engki dah bangki tingabit jan modi osom rabunan engki bu dari rabunan penikah obe tau mangapa napa ngangkui kompor gas lah tak usah andi korek si penting pelte audi lah keng bakun nabi tohui tako angos jan modi rabunan setia lah tak yangkui rabunan setia lah tak peratu alhamdulillah mun kerokun atana kor andi beres lah sabe ke dalam lobeng beri aing celetaki ke tabing peltas sakoni mangkat ke pasar de tengah lah nyegah apa nyaman arobu apa nyaman oh mijikom kalau nyaman alhamdulillah lamba ring kuel mun andi parlo aba rebaan nabada mantan telawari sebelum nah lengunjang tatangkeh gen samper sing ngocek pelapa bener apa ceka lamba dari pungkel lapering si bilu setianja lah obelah cekocek setia lah tak bilu cekocek setia bunter lah kempok pelapan sabe kodungi beri aing sakoni celetaki ke tabing teket sakoni deko lempu apa robo tahu kabeh nih bini lah de lakon sate alhamdulillah mun lamba mun asasa nabi korsep nabi seka eke beka kola eke beka songai engki bu oh sesa mun setia aja tak usah lah kempo angkuyan si kotor kapi sabe ke lubang puruk beri aing layender beri deterjen agak tak pati panas ale ke situ ngale temu kering alhamdulillah nih biniin setia tak saralakoh mangkana nih biniin ria kalako na kunjuk toju ya dan bupet bener bu asasa tau sato kuwi alhamdulillah yuk toju ya dan bupet yuk toju ya dan lomari kun nekuk tisu iya rek lakon re pembersih pelembab pemutih glowing bener bu haram Allahumma Muhammad ya mungkin lagi en pakun perot kelenon dari ke lagi en pakun nokang ke lagi en pakun jemur engki bu guleri barin kaito kaun jangan penikah karu baru nikah neng asta tengki sumenem karo kadaje sakone pak kemurdaje senikah neng tisa benasare katemon ben kepala kantor pengadilan agama Sumenep neng 2012 2000 siri beriin penikah ring bini si mengajukan cerai Kabupaten Sumenep setahun penikah pangki 2676 Bigule tanya ake macek benyakan pandan abe gara-gara geluing ben happy karo mage tinglah kaca agak bersih cilingakin silake lebih tas kape paminta telak iki wo bada
ya. Njak makle ngerti saudara. Terus lagi ya. Di ngaki. La tak ngujung boleh lah saya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya di ngaki. Dimah. Bada orang bini. Beli nak boleh. Dimah. Bada orang bini. Minta telat kasih laki. Padahal tak ada marka. Ya mun beda marka tak ada apa marka? Ayo ada saya kocak marka deh. Neng rah. Celing. Allahumma sholli ala Muhammad. Di ngaki. Aku pakai lagi kemarin. Panyare. Terus lagi ya. Di ngaki. Dimah. Bada orang bini minta telak kasih laki. Tada marga. Keng minta telak. Bola naba narasa glowing. Ikilingakin laki na laga tak pati mapan. Ikilingakin laki na lebih lu kapi. Ikilingakin laki lebih das kapi. Aban polan si glowing. Minta telak kasih laki. Tada marga. Ini ngaki. Tabuna Gusti Rasulullah. Ring bini saga jeriah. Ibadanah. Petong polo tahun bi Allah kosot. Cakep pak menik bini endre. Ring iki kiri nuru aku pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Iya keng dah iya. Kek laki endre kau tupa peraten kene bin. Sip. Terus bu. Kek laki endre kau tupa peraten kene bi. Darah marten peraten kering bini. Terus lagi ya. Ring bini rete ning sake. Cek kabak kuniate. Kan beda nyanyian sakitnya tuh di sini kok. Tadi beres. Engki na bangki. Mula kadungi sa. La. Terus lagi ya bu. Apa ring laki resiko cen lanya lamun kering bini secek rajon. Muni kining bertabini dua. Dak saporan mulang ben lojor. Bener bu. Kanang keneling laki rimun tero tak bini dua ring biniin re paperaten. Papenter ahias. Mun si laki dateng di dimero coba langsung ceng-cengi sarong. Waduh setin romaja kita tojuk le kutai. Allahumma sholli ala Muhammad. Malahan mun bi ulama kan ieu beuleuh mun si laki datang di mandiman terus suruh ambe ibeng la beungat tanya aki deu rem maka sinanaki oleh apa nje le tak oleh tak ketemun benuring ngocak si bini ieu tina ka pola nemu lain sejek ke belenje celep ring lagi salalan anaki tak oleh pas sejon ngocak apa kuah bingkok kulai beki nginding si motang tinggal teh bejerin jadi deu remah apa jadi saya yang kuya ya besen lah depak mau tanggali ale taki kapalona lah depak tinggal teh beri agak jadi mau ring tak ngocak teh gini ngakin ngocak selake pelengan ladin Jokowi ruat Allahumma sholli ala Muhammad. Mun silake datang di mandro amba apa sopan bu agak arjong silake tanya aki agak bio kopi apa teh apa susu kak jadi agak bayi susu bayi tanya aki boleh Arya susu dengan kuya cap nona apa Indomel ngocak silake tina ngaku cap nona bayi le pak kuah ya tina bagi benumplong aku Allahumma sholli ala Muhammad. Manteran barokah. Bah nak balik ke motor sikila. Terus bu. Gula ban samtian andi bangatua paleman idilem kopur mun tahlil laki bunga tak bunga. Sedan teh karo kundu anak botoh. Mangkana gula ban samtian
anak mun tahu maca Yasin, andi anak tahu maca Quran, andi anak tahu ibadah, ring sepo pokok tak pokok. Kan anak sero pengaji, anak sero sekolah, anak sero pemunduk, anak sero sebek kelangker, anak sero tahu maca Quran, ikening arep tinggu leben samtian peleman ke dalam kubur. Mun nak botol budu kapi teretan, tinggal ring tuan mati apa karo kuni kudai. Marah mak kebele lokean simur timur bagi empuk apa bagi engkau bada aro kan jetis telur din sapa ro Pak bada kan man kana anak sero sebe ke pesantren, anak sero sebe ke pondok, anak sero pangaji male gula ben samtian tinggal peleman ke dalam kubur bade sing ngirimna genje bunga banget uang di dalam kubur. Orang badai dalam kuburan penikah teretan terus haki ya bi kanjing Nabi kabala al qabru imma raudatun min riyadil jannah wa imma hufratun min hufarin niron. Kuburan mun orang semati bajra mantra tepak ke gulaban samtian, mantra tepak ke lebala gulaban samtian, mantra tepak ke ring sepo gulaban samtian. Mun orang si mati badai dalam kuburan karo orang mati si sabak ke kuburan karo to direng bejre teretan orang abejeng orang lapasa Jumaat tak toman tobe ngiki bu nik bini ria tak toman mukaan aurat kodu ngabakun iyang ko jaring dengkat deng mun intra ke pengajian karo ting lelober dari pengajian pai kalah sing kape pakai sing kalah ting balain cak marana aku dungan duh cak ring lakro kuni maroma bada saga nih bada dan kadang keluar bakro guna tangkotang lah ngocah dan kadang cak marana abi kelampi kena ncan makain duh cak ring latua mak ge duh basere selebur iya mun dengo dan tak lebur tak kau temu pada tuan Allahumma sholli ala Muhammad. Sae kata tangke bagus ingki bu lah kenceng along tatolong kata tangke andi penyakit iri kan beda dan kadang orang andi penyakit ateh sekoca iri kuamun ngatawain orang bunga susah ketibi bada tatangkan kelar meli mobil kayak cetak bada tatangkan kelar meli motor meli sepeda lah pelengen bada waktu apolong ban orang tatang ke iri penitaan nemu sedeng tereta lu jangan melihat sepeda bulan saya tompak rasa nih tompak ke timur tak kau tadi ada yang tahu candi sepeda anyar tak sabak sekali tompak lu jangan sepeda so onai bener bu bada yang kelar meli gelang lah belaut bada yang kelar meli bupet lah belaut mau tak ketemu mbak Nur nggak maki bu bete belaut deh para kengke begel ingki bu ya baur dan kadang keng si andi ruwa bak pamer dan kadang melentara kauncengan polan si banyak geleng apa mereka lampi senyeceng wale topoe tinggal ada pak ke pengajian kerja akar boy aing kena aing aida aja bada bu maki tak getel bada tak ada bulan si banyak selaon maki tak miyang pah beriang kabeh engki napa engki bulan si banyak geleng tuja karo aku ditanyakin lebat di magelak bu lebat timur deki dah molan lebat di timur lebat di barat mak baki atas peltas bada tatanggan si tandi ro sing ngatawen senep teh eta kepanda papah tojo kacak beban si laki ngaji langger pakudha cong dari makang kuat celibat buktuan wak geleng selengen kak kalau ngagak dari kau ben kakak polong dulu kor tahun kun anak dulu lencang bada bu ya jaring si laki keng letandi ongku papi api macam Yasin kebun bara ilangker
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lam. Aduh jada jan ngaji saya baba mun reng bentah tak idi ngaki duda ada maca aku rokok karo berseleber ajalan aja jang teh temu dek mana engkau ben kaki king letak bejreh kun oleh anak dule kori apa malahan bede sing ngocak deh iya mak bede sing ngocak sapenikah teh tan bede sing ngocak sapenikah engkau ben kaki reking kaki si dek nak reking tak bagi apa engko kak lencak tak ngebeh kursi tak ngebeh lomari tak ngebeh kun cekak seleber mentebak si laki bek lo cukup tak apa ngocak iya ben isen naik mong pakro kun seleber melolo tak neng dinang kok Allahumma sholli ala Muhammad mun orang si mati panikala bagus isen kuburan panikala sae bajengah tak toman tobeng Jumaat mun laki tak toman tobeng iki bu binian si semak kamu sholat semak ke masjid semak ke langker berjemaah ke masjid encan mun nek bini tak ning ke masjid mage ceung ke apa sari kegiatan maki ke laki mun dak palon ketemu leong ke masjid iki jadi karo labu terus bu orang ala lebur along tolong kata tangga mun parapan sempat maca Quran sholawat iku gangku istighfar ika kebi masyaallah ting la depak ka kuburan terus lagi ya mun la depak ka kuburan kuburna karo dadi pun kebunan suar amin ya robbal tapi mun orang si mati karo orang coba ternyata la ilaha illallah bajang tada bajang Jumaat tada Jumaat bulan puasa orang lapar tepkal tepan jadi rep-repen beda bu orang ngabajang terawih amain tenganteng orang Jumaat entar mandi isape engki napa engki orang kapangajian nengen kok juruk kongan ibadah lah tada ibadah mak Quran saya baca sope so ngiler ternyata rasanan berok timur kulaku mate sabak ke dalam kuburan kubur enah dadi curang ngapoin nara dadi curang ngapoin nara orang iyo song mayit iyo song karo ternyata Allahumma sholli ala Muhammad mayit iyo song ibadahin katel Roma tete nih aro bentai kadel aro ternyata kan mangkane mun ngosong mayit terus ro pasanta lamator kaki masjid samjan asri bil janazah debun kanjeng Nabi pasanta mun ngosong mayit jagi bon launa male tuli depak ke kuburna arapa mun reng bagus male tuli nyeneng nyamane kuburan mun reng coba male tadi pendit si mikol apa nama gigi baleng-leng jabi malaikat lene ku akin gadah mun palo lah pak ocol penikah makan malaikat kok ndak kamping sanyo peniku mau gelanon pak lurah muni rampenang toman bede katelelang malu katel mah katel sini ngenengi kocong ko kuburan karo elang teh sare saleber njo mak pola simate konanur kepatian to tak teh bebel terus teh temu tinggi ngocong ku tak jual kereng lenteng iki mah ikut pelkot tembang innalillah kan mangkana saban toman bede nak kana ngala ajam para rabu sebut pedog bi orang ilang bede katel ijarat kar tinggi song kaku tak temu meleko ilmu katel karo iki Allahumma sholli ala Muhammad terus iki kan mangkana mangken terus banget wa gula ban samjan ting le yo song karo idza wudi'atil janazatu debun kanjeng Nabi mun mayit lai sabe ibadain katel wah tamala harrijalu ala a'naqihim la yosong iki baka kuburan ingkanat solihatan mun mayit reng bagus mayit ngocak qolat qaddimuni kecangi encan mayit engkau tulis sabak ke kuburan kana kan mangkana orang mati karo mak sunat tuli bendem sunat coba ada anak anki nengani Jakarta mak geden tak sunat denter mak kiki denter ting le dateng tak kira pahudi boleh
cok kira ting lepas datang umpak mati ongko kaki mai ko pahong ngak tak iya cong kaki tak tuli mole tina la dente Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad mun mayit reng coba para rabu si pada mulja pak gua bi mayit saya songkaro ya wailana aina tadhhabun palang-palang kok kana sabada emang kok ya kuburan sepadang apoi nara manteran selamat dagula bansam terus selamat dari siksa kubur terus ya lakoni are tak temani kebela bi gulici pengajian haram keng pulani kowe lare se kebela terus ya di ngaki man arada ayyan juwa min adzabil qabri fa alaihi ayyulazima bi arba'ati asya'a idi ngaki maknan jago ungguan ca Arab ya mage la lola angko ikabala bu ring lake ring bini muntero selamat dari siksa kubur tero kuburan tero te siksa tero te periksa bi malaikat mungkar ben nakir peni bengis bi kalau kun mun bi punawas illa lola marah ngocak ke si bini le apa engkau mun mate anu pungkos ben labul laju ya arada remah ya malete nyatanya kiwi malaikat kapan set teretan punawas pungkos ben labul laju sabak ke dalam kubur datang malaikat mungkar ben nakir mayit anyar kok ngak punawas anyar panapa malaikat kalero masuk samtian nek ujung penikala bunalal cal-cal kabeh yen jak kaki kan ki buru mate abah oleh pak tahun pon ya belak jak ki buru celing lah bunai malaikat mator Gusti ko penika bede kebulan saanya Mesih Abu Hasan bin Ummi Hani nyaman punawas kainto tinggi periksa bah ngako mayit lajoy bi Allah jawab la torot nyatanya ki jere malaikat jere tangka bules e paling kene serwing ko selamat yen jak pula bedereng koel nin de malete nyatanya ki bi malaikat pungkos ben labun laju le koe pungkos ben labun laju kapane sabak ke dalam kubur bi malaikat tek tanya ki ongku bah langsung korsep areng koe coko cuai Allahumma sholli ala Muhammad kuburan penih bengis muntero salamet ta tero bi Kanjeng Nabi kuah muntero salamet dari siksa kubur empat lakoni pola malam ayo empat lakoni situng pabiasa bejengah cek tau bengi mangkir wat ada remah mun urusan bajang pakun apa bajang aja mun la bajang orang pane aman mak kora bajang lapas santak salah kudu sasamtian gelanon pangapora kiai pan terus saking ki mun ki libur amain samtian ilang tak ijab terus siki libur mabuk sampian tapi mun bajang apa ni sing ngajak dina mun bajang sing ngajak tinggal inggi karena apa mun bajang ki kalako teretan sasatu sana orang ben sejak raja na tu sana orang pakun badan dora bajang pani dalam ate insyaallah odin pakun husnul khotimah amin ya rabbal muntero selamat dari siksa kubur nomor situng bajang jal toba si nomor dua pabiasa maca Quran tekah kan sejus sehari semalam tak bisa make sejus gula muka tuku ya tina separoh tak bisa make gula repot selambar tak bisa make gula repot sayat lanyanting Quran sabak ibu bajang na kapan murid buka Bismillahirrahmanirrahim alif lam mim laku malam buka boleh
Dzalikal kitabu la raiba fi. Laku malam buka boleh. Hudal lil muttaqin. Njak sehat majir tele lotok Quran. Pa istiqomah maca si nomor 2. Si nomor 3 pa istiqomah maca tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Pa biasa. Benih tasbih, tasbih, tasbih benih dah ya. Iki Bu. Si nomor 4 ini ngaki. Si nomor 4 palampe ben palebur asada. Mangke kajam rubu mun tak nemu sedekah, mangke kajam ru sedekah bi sampai. Ring cerek panika mangke ahli bede swarkeun masuk di budi. Ini ngaki secerek. Terus. Kabala. Marai di ngaki ring cerek panika mangke libur tahajud, libur maca Quran, libur panapa? Libur ibadah, libur tangi malam king mun cerek swarkeun masuk di budi. Ngiding rek. Enja. Tak bedeng-kadeng bedereng minta amal sombengan masjid. Ibu ngimbung nangku canteng ting lele bedepah ketondo tak ning melak. Ngidah. Canteng tele sebab kecep-kecepen. Tele sebab kacangkim. Pakun ngid. Tinggal buat belin pole penta pole ku tak kobe mari gela. Salah tak beri gendeg. Iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon nika mun terus selamat dari siksa kubur. Materan selamat dari siksa kubur kabeh. Amin ya rabbal. Mulla selamat dari siksa kubur. Bi Kanjeng Nabi faman naja minhu fama ba'dahu aisar. Mulla selamat dari siksa kubur, marin dari kubur iparingin sejen gempang bi Allah subhanahu wa ta'ala. Pon niat mabunga kasema. Si nomor 2 terakhir niat make ngak kasiodi tazkiratan lil ahya keng make ngak kakaula ben samtian siki odi bede ialam tun mangkana kuburan pani bumi si bumi si bede kuburan pani ngolok melolo Bu arwah-arwah kan bede nyanyian dia bumi ngolok saben are sapolo kale saare dumanusa pangastete tak kira lopot ben pate. Jadi nyanyian ceng nyanyi mun rek narek pah ketur mun nyanyi sok masuk murib ruah njak jan santak lepas sawirit iki Bu nika bumi nika lokolokan melolo Bu bun baba sapolo kale paku abi kuburan kodrok kojilduk kolen kaki la keresat jeki lalen teng bayi bila kaki siato bedai jering lah tuh waki TikTok bada aduh dumak leter keluh Allahumma sholli ala Muhammad mun dengoden nala tarap apa pendeen engki na bangki keng ribari ende beda kanca gula terus saki engki re nare kol belu karo asiaran langsung rujak guys yang suka merapat masih banyak guys kol sanga lebih siaran langsung kol belu asiaran ki aroja kol sanga lebih siaran langsung guys lah sudah pandi lah mare mate innalillah ibanika umur gula ban sampian mangkana gula ban sampian mangke takok de remamun kapate nika bakun katemon karena bahasane Quran ainama takuno yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musayyadah. Ngaki maknan
edi ma'abai kakek yudrikum bakal ketemun kumda kambaan al mautu panapa pateh maturan nah pateh senyari gula ben samtian beni gula ben samtian senyari pateh ngitak make kak kamajabi pateh sare taring lamba beda kebulan Nabi Sulaiman tokang angka aneten beda malaikat maut rabu bi tokang angka aneten pani yang kaite je malaikat tak ada panteng melolo terita si tokang angka pani panteng tingabit mator ke Nabi Sulaiman pasai ragi buru ka di Nabi Sulaiman arapai punten paringi nete terus dan kule panteng melolo Nabi Sulaiman ki bururo nyaman malaikat Asrail malaikat maut aduh kok sing gule cabut Nabi Sulaiman kok ya pola kok ini pola makin punten Nabi Sulaiman gule kere makin ke sitong tempat bayi si sebung reng nemu mangke pasera ay ko manggil lagi angin bi Nabi Sulaiman datang angin ya ke bedari ke negara Cina sabak neng situng tempat setada keneng tada orang sekali ko ke bebi angin selirik sabak tengah lapangan ada orang sekali malaikat maut itu mustin cok tak kerja aduh mak beda kaya samjan abba tak jeria ko engkau gila sisro nyabut bi Allah dinna kau tu kaki kita mau kak ngangkate tu le Nabi Sulaiman tadi bingkoi dan te dinna komun setelah buru makin de emai ko tadi mon ban patte bani kabakun katemon engki na bangki karena si boreng ni kata pada bade se mate taselam engki bade mate ya nyoba bade mate lahir bade ri berin ro mate di corona bener bu aro sirik berin ro petong bulan saya tabongkor kojo aku mikil kapi sebedan orang kemai kiai sebanyak seto ke Tohir nyimuti ke Muhammad Samsul Arifin ke Badruddin Mudassir ke Nawawi Abdul Jalil nyai pasera nyaman ning Majid rajin ke Mudassir ke Sofi Soleh eter kelenter matura pani toro di bara tela ada pak ke Sumenep para rabu sampang seberapa rasaran gula koncengan ke Sumenep imtihan ku tak apa ngocak panitia niki dak kesetajana panitia bandus pengurus bagian hadirin tak langkong esok ona cabis dak kiai dari sampang polani sampang berapa nosom corona lumak tersinggung gelungko kan ya gule lah tak ada ngocak sapora niki tinggal cabis jan gule keng gule pikiran ya bonda tengah kok tin nama kita cabis keng bonda mulai nai dente angkong Allahumma sholli ala Muhammad orang yang beriungan kabeh ring mate tak bagi siaraki arapa jod ngerjot ke si sake bah nurok mate kema fitnah macam-macam mun bede ring ngolok salam jok sampide ku beda arapa takut tepak kata on dua bede tahun tau ngolok salam bede ngocak mun bede ring tok-tok-tokan labeng lok-olokan tengah malam jok bukai labeng arapa takut tepak kata on wa bede mekesan tubat tumur laoro itu batu berak lao kaisa dok-dok-dokan tengah malam kol 2 malam teh bukalah banget kok tepak kata on sampai dan naik ke berdua teti tak on tau ngecok sampai dek ya Allahumma sholli ala Muhammad penong kuna ada apa keng orang bulan para pantak kok pasti kok tak kok teretan cak iyalah pedewan lambak si serong ngela telur lu orang kuel ngeleng ki ya Allah kol 2 malam marangka kekan dengan tereta ajam teh dungai kili cekapi la ilaha illallah kan mangkan bu mun beda papar bu kebala bu mun beda papar watare gelu ke kiai setempat mun karo kuni hapi rujak torok bu encan lah beda kabar hapi Facebook beda anak lahir encaan mun terus selamat dari corona ngelet teloy tinggi jongok bajiin sek ban kiki jong lah pada ban sirik berin si serong nginom landan kapor wah nginom samtian iki haram reng rampenang beni kerong nginom landan kapor ingem ngemben kapor keluar ada mata kok kabingki bu tak kemase vaksin aduh la ilaha illallah tinggal vaksin buru ternyata ya keng alhamdulillah bun kelebun pani bekecak pak lura bekecak
pasti ih siapa vaksin oleh PC 600 iku aduh porque lap ngelocor jong mangke sila tuh waro pakai adaptar tak oleh bi samtian cepok menge punten gula vaksin ma vaksin bi 600 tak kok tak oleh bener bo hari keluar maka kamai korek ke lo keng mau rampe nang bedereng bini beglegilan ternyata yang mbak bi polisi korek sebenarnya payang kak sarung cak korek pak mun saya tah iba babai mun saya tak pakai keras saya buru maki polisi Allah Zalala Muhammad pakun kata mon mangkada gula ban samtian mun beda apa cek kok tako cek ngal bengal bener lah kala biasa corona cek kok tako dukeng cek tangan beta kok batang tangan pada ban sabtu ni dari kamongku beda dak male ku entar kejebai apa lah ngolah ka corona duton ting do tengah gering coba corona angku cok mate angku Jering tangan dukeng tina cek panik cek kok tako kabi ini ke kabi mun urusan pate dari waduh bulan sesom corona burde saya baca cocok ngaleng-leng seleboro manuk tedung atau pengedet tedung muni rampe nang tulungi becan macan anak apa dari entah kok tak rame si macam burde rok jalan sabarang saya tapu apa corona manuk ngidek atau pengedet tedung engki na bangki tinggal corona lo berburde nih tolong kia hari ya bangale kasapel lah macam apa tinggal sapir ya Allahumma sholli ala Muhammad mantiran mat salam ada kapi amin ya rabbal tadi gula ban samtani tar ka kuburan pani mai ngaje abe bekal mate bener bu paganteng orang apa ratin orang apa angko orang apa jojo orang apa soki orang apa tinggi pangkata tapi mun kapate pani kapakun ketemon tereta kan mangkana muni koel bedereng raja kulit torot cek ting seting lah dan tek keker boy pakun mati arwah bedoreng cek kelo nyerau duh muni sapa bi orang agak nyantap ah tina jarok kerok aro pakun mati ki ya iki bu manusia taring korokun muni romanti bi si nyer magelenyer lu mun laga kuburan eng lebeni roman kok mundung si pengis rumun bede tase bi takalan si pengis rumun bede tase iontal mun bede orang di ikan hiu mun bede tase mundung si pengis rumun bede tase takalan si pengis rumun bede tase mun akelenjeng ka kuwele pecak coba nih roman nah bener ki kijang inovasi santaro bu terus bu Fortuner Pajero silanyo jalan aramona jalan imbang coba ke begalilem tase aduh tel kedalan engki na bangki manusia si kele nyeri ya bu manusia si kele tak raja kulir ya bolan ki alam tunya alembai aduh yang koi kapi merah biru cek terus kelong gak nyanting bada lalangku cek ki roman kaki dina i alam dunya ki roman manusia alam manusia keng gelo mula ada sasabe antengnya saya lo ngajari cotat la mulia ke roman nuring la desa engki na bangki mila dari panika para rabu pong ki odi alam dunya pa banyak long molong se kasang apa napa se kasang apa teh mun yang bagus salamet mun yang coba jala lah apalagi mun bagus mun coba mun bagus salamet mun coba le kebeni kesamtian ci atare ka oreng ci atare makai tang kelakuan di bagus apa coba le ni ke ci atare ka oreng samtian atare ka beutena tibi mun atare ka oreng samtian mun atare ka oreng samtian toko itu kol bi njok bagus atare ka
kawan tibi sampean. Kamana kemun manusia paning kemun kawan tibi pakun cucur. Bener Bu? Pakun cucur manteran barokah kabeh. Manteran manfaata. Amin ya rabbal saling saboran jajung dosaan iki Bu. Papan apa saya pada Pak dadi ilmu semanfaat. Musibah ket penyakit si bodoh pani kabeh bi Allah manteran tuli Pak ontur. Gula saya sadar tan. Gula andi penapengki andi program nang masjid mabeda kurban patongan ka arwah. Jadi sampai situng kabeh toweh kan 1 juta petongak seket situng goreng 1 juta petok seket. Makin pani kau le belu belas sampai. Saya beli ya. Pas sampai agak penikah. Ngocak penitian kati penapa pakune beli penikengki. Bi gule ko wah yati natek dan tek di kemudian. Monki tuli keberadaan di tuli kondusif beli ibu ten pola ke beli mbi boy ini mesti nama mbi tak tele sa pasar mon sampai belu belas sungguh oke manteran tulia sobung tengki ya tapi timbang mereka orang ala tina mon karo mereka sampai ya tapi tepak ketimbangan tak pati genaki ya tengki Bu dan mat selamat kabeh. Amin ya rabbal alamin. Ampun sakento pamator. Matur kasoon sombangna sampean. Mantrani bolis. Ikontekna si banyaan. Ya mun si tak beri cak ngucap amin kena. Maceram mene sing ngucap amin. Ampun sakento iki Bu. Kurang lebih nasaborana hadanallah wa iyyakum ajma'in siratal mustaqim. Wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.